Tervitame kõiki vaatajaid, kaaselaid ja muidugi kõiki spordisõpru. Täna oleme siin Eesti sportlikumas omavalitsuses, nimelt siis Elva vallas. Miljonid kilomeetrid lähevad koguma Elva raudvara Sokkatalu peremees Roland Lessing, spordiperekond Priit Viikse, Eveli Saue. Silmaga on näha, et vormikalal on vaeva nähtud. Igaüks läheb andma endast parimad. Selleks, et sinagi saaksid osaleda ja oma panuse miljonisse panna, laadi nutiseadmesse Strava app ja liitu Elva miljoniklubiga. Hetkene starti, kõik on valmis! Start on antud eriti hästi alustanud X, kes juba Elva spordihoone juures. Mis asja? Juba algas või? Priit, oota! Ja juba on liitujaid. Aktiivset kilomeetrite kogumisega saad alustada sulle sobival ajal. Oluline on, et sinu liikumine algaks või lõpeks Elva vallas ja pane Strava kilomeetreid koguma. Kuule, ka vaie! Lähme aitama ka milja kilomeetrit täista! Võta ka sina sõrad liikuma kaasa, ära jäta kedagi miljonist eemale. Rannu, Rõngu, Puhja, Konguta, Palupera, Hellenurme, Kirepi, Tammiste, Aakre. Anname kõik liikudest panuse ühisteks kilomeetriteks. Nüüd algas. Nüüd on sinu kord.